Absolutely. That is exactly the point. We've repeated again and again. We are all going to come in and merge and become one political entity. One name, one symbol, one flag. So that is what our objective is. Because without that, we feel we will not be able to achieve the kind of goals and objectives that we have set forward. So with that, we'll close the press conference for today. Thank you very much. Kolombai ka tawte busno tini ang hai noro ni Deepak Entertainment YouTube channel tawte busam ini hai phajapi ka doron thani je tiprasani samoisar no sanani bagoi tabok sini tirprawo boba gara tamo khlaitong tamo khainan thangitong te tiprasana boba hekai o hani phiognani buini bosong Fatani Payoi, Sason Susan Kaitong and Yangi, Boba Hake, Fiona Tangtong, Boba Hake Samung Kaitong, Oberonation no, Jess Haimaman Jarati, and no Buzunai Saita Sanai, Dr. Buson Rock Buansukti, Men Boba and Mututamo, Puilazati, Ulopati, O Muturo Konakana, Tabok, Notice ni, one boys, one notice, Oba Hini Kaisa Fresh Meat Kaitungo, Diliwo, Fresh Club Taute Buson, Over Busaikan and Taute Buson, Norobidu Pulan is in Pite Tazra, Norokisa Kalogin and Nabakaitok, Tamkai. Sini buba gara agi ni simino tip prasano fiona ni bagoi sara notice ni bukung bara hairong no Bangladesh pan tongto jasa kai pano sini bukung bara rong no indigenous borok tongnai jonghai hasuk rogo tongnai kobama kuchu kotorungi maya borok tolawo kasul dagi tongmani oba hairong tisana ni bagoi sajak leng sajak musaya manang ya rong no khosana ni bagoi buba gara onek chai togi tomu samung khaitung aboni bagoi no sini tirprani buba gara ni jesu logan rok norok tokna kana o takuro 5/d o bukoro 5/d Tancha nango sung tancha nango tanchang kakai sini jekono somoisya rok sannani dabi manu kebuni against ya sung hai bukung bara rok satok jagoi tongmani chakri seple jagoi tongmani ha sek jagoi tongmani nok sek jagoi tongmani ebag ni yak ni muk tongmani bagoi buba garani sulokan abo belai khaino wansuk tai bokrogo taukte buksong kebo leader sini tiprasa sikangni simi je khai thangai rok obahai kebo khaimeyako sara notice no tancha kai kaisa sati tolawot tu buoi kaisa monchot tu buoi jot Borno Tanza Kana ni chai to gitung. Aboni bising to baksa kebengai tongnai tam kaina rok Simon na kebengai to tongnai borni bozo mun aing nani fainai Bangladesh ni borok to kebengai no jemun chin tirprao kebengai tongka. Oba hai kebengai rok to kisemisa asamo tongnai Mizoram mo to joton fainai Manipur fainai Nagaland fainai Arunachal fainai Sikkim ni fainai Assam ni fainai Meghalaya ni to direct CMC direct faikya aba hai kai Bodoland Karbi Anglong joto no Tanza kayoi kaisa awas bai kai tiprasa diok ni bukung bara rong ni sin notice ni che man thai rong no to bunani bagoi kendro ni yak ni segi to bunani bagoi kaisa khorang abo sombhob buba garanu khaimanu teke buni bokrogo abo hai phare phai yasin tirprabo kobama leaders of tongure budi tirpra song hai ni Bipen Debarma song hai buini dalali ngui tongnani ak bohok pungnani kento next generation tiprasa thangi thangani bagoi Nungya karoi sara state guru hoi sara notice guru hoi sara Delhi dunia ni desh paisa gui samung khaitong apni bagoi khai nung hai ang hai borok chugya laitong kha jas jaga pano kafik jagai tongo lathir jagai tongo nor jagai tongo oba hai borok no ini buba gara kusugoti sanani bagoi samung khaitong haike sung jotto logrinan nang taukte buksong oboni tini belai khai kotor Delhi fresh klado aklai rika kaisa khorang bai sara notice ni borok sung thancha mangnai notice ni borok sung thancha kai sini je man thai rok sung no dila khai tongmani Delhi sarkar rok suru sung tirprasa simia Karbi Anglong Bodoland rogo Kobama jagao obo hai Meghalaya rogo autonomous district council rok tongo kobama borok kobama jati gusti rok man thai mayangui chapla jagitung oboni bagoi no abo hai borok no man rinani bagoi boba garane je o khora age tok te busong rok saiman na 9 tariko Bangalore ongnai in Tripura ongnai Meghalaya ongnai Assam ongnai Manipur ongnai Nagaland ongnai Mizoram ongnai jotono kaisa khorang bai o Tripura jurino kaisa khorang tisa kakai sara notice road block thanai taukte busong rel lama hoite gari gura hoite sara notice bonungi thanga kai khub wansungani dorkar kendra sarkar ro te kaisa naharmung kendra sarkar ro kono initiative nai asini notice no tuyoi sono sak nangya tola khikai tonmani obono wansugini bubagara samung khaitongo tabu Bangladesh song target khaitongo sini notice ni Assam West Bengal kaisa khobjago nini Meghalaya Tripura ono tuyoi borok langnani bagoi chaito gui tongtongo je tabu Bangladesh ni sarkar ro ga abono kasnani bagoi ni bubagara ne kaisa plan thansa to hakai sung jotono sombhob khaimanu obo wansuk tai taukte buksong bubagara busuk deep kuthuk kai wansugui tini o samungno khaitong haike sini leaders ti prasarano je logiri tangai rok
angkai asuk bosor sung sia urkho sini sak sak bul khaimani bagoi sung asuk din morkota samung khai phaika tabukle sisa sidi tabule thanchaun sidi tabule phaibai sidi kaisa moncho phaidi kaisa mo thawo thanchangui phaidi o takhogrok phaibaidi bukhogrok phaibaidi mani obo belai nangkogo sung obo haikai sini notice no simifano shape khainani bagoi sung samung ma khelainai logi ma rilainai farang kaisa bai khai phatanni phaioi second ingres lok sungno sajon susun khai tong phaika aboroni yakni muktingnani obono kaisa lama buba garani naharmung obo haikani sung o hawo je raida saite kai tong tong phainai rongno roklaimanai borok je sungno jes jaga pano sopro bu sak nangya atanni phaimani bosor kaisa sinangya sungno sak nangyang thamu usigang bu khoayo manjaka sui haikai siring siring ngui tongo borok power mantha kai aadhar card pan card thamon pore kai bosor phai kaisa ni pore kai convention no kutungnai prajat tiprasa jongoli jat atangbadi jongi neta ugroponti hinoi sungno kutuklai bunai o mia phainai bangladesh ni khangrai roksi haike aboroni yangni muktingnani jawab rinani obonu kaisa lama tenorok saiman na west bengal kap laimani oboroni dongkha borok tirbrao CA ni sau CA o kono jaga phano suijak koroi je CA ni bisintoi hindurono narnai hinui aro kono suijak kori taukte buksong aro sudo suijak tongo je nirjatto nungui phaimani kaisa chaita pasta dhormoni Christian Sikh Buddhist Buddhist Hindu obo hai dhormoyoni atok jagoi phaine roksimi oro nagorik ta mannai CA ni bisintoi kai sabo abo hai kai phainai tor tong angnai nei mani Bangladesh ni phainai obo hai kai satok jagoi sini tirbrao kaisa pan koroi jotono illegal jotono khogoi phayo jotono tigustin hinai paite paite tongrok payo obo haike mangsi sini tirprao bangsugoi thangu ekmatro 71 rogo kisa juddho nanglai phuru phaika abo to already no Indira Gandhi sairika nor khain hai phirugoi ma thangpinai hinai age norok no wan sukdi choba boba haike khain nang boba garon logirdi boba garon bisinti samung khaidi hanchangdi logiri laidi sakta torjakdi norok saimanna Bisramganj no si general khaina nai tongkha abono kasulaioi already chobang nai meeting kotorung nai abo judinu Bisramganj judinu hain hai general samjakhai CPM ne amalo to kobamalo khaijakha hain hai tau BJP ne amalo judinu Bisramganj ro obo hai kobama jaga tongu ti prasani ADC area rong hain hai general khaina ni nagoi chai toka kai ti prasa kebu siring siring tonglak sara tirpura hor sungnai road block nai abono bokhrogo narok samung khadi jengnan tangnai je thui klainan takai thui klainai abono tuinu bokrok samung khai nangnai kono communalia keboni burdia tiprani satte tiprasani satte tiprasarok kulugui tongmani hoite sarinani thangrinani abono nahari nar buwan subdi je bidisini dalali khai chamung khai tongnai ni second english roni dalali khai tongnai sin tiprasa nor sudri thangdi ini o video ni bisinti angsau nor obo haikai ni tiprasa no muthangi maya sin tiprasa no manta sakai tubi maya tebo komornai taukte buksong oboni bagoi no tini short time ni bisingo short message rinan bagoi norang thani phaijaka genor ko video no jemasak share kai jotto lokorono phone khadi kobang kai share khai norok paithago hain hai sasinu kaham tongli sujo tongli tini ni bagoi hain hai jotto no khulumpiga